Nuntakin ah Laodicea khua saptuamte Jesu Khrist in a muhdan tawh kisai leh eite a pan zil lai lak theih bang om hiam cih i en ding. Kilakna bung 3 cang 14 a pan 22 sung hi ding ahi. Kilakna bung 3 cang 14 a pan. Laodicea khua hi tua laikhak sagihte lak a tawpna ahi a, khua hausa mahmah ahi a, khangthusute gen danin hi AD 60 in ah zin ding thupi tak om in ah Rome khua a le a kim le vel, a kim velte ah, ahih kei leh Asia Minor ah suksiat in om mah leh hi, hiai khua hi panpihnate lawmau lawmau kito tel a hi kilamto zo hi ci hi a, hiai in hi amau khua hausa mahmah khua kito tel ahi uh ci ahi a. Huai banah hiai khua hi mit tawh kisai ah tulai bang leh hospital hoih tak leng a om ahi ci i mu a, tui bang leh a lum a pipe a kai thei, kum zabi khatna i cih ciangin hi khua thupi mahmah, khua cangkang mahmah leh khua hausa mahmah hi ahi. Hiai zawn a saptuam bangci a na om thei ding uh cih ciangin hi Lai Siangtho sute gen danin hi Nasepte bung 19na Paul Efesa va zin lai a, huai vel a pat a pat hi ding ahi a ci uh a. Ahih kei leh Kolosa bung 4 cang 12 leh 13 ah Epaphras tungtawn a leng hi mai thei ci ahi a. A bang a bang hi leh, ei kilakna i muh theih tu Laodicea khua, khualun mahmah, khua hausa mahmah hi Pathian saptuamte, Jesu Khrist saptuamte ana om ahi, congregation ana om ahi ci ahi a. Huai banah Lai Siangtho ah a kigenna khat om a, laikhakte ah Kolosa bung 4 cang 16na kon sim ding. Hiai laithon no kiangah a kisim khit ciangin Laodicea om saptuamte leng simsak teitei un. Huchi mah bangin note leng Laodicea saptuamte laithon na sim teitei un a ci a. Hiai Paul laikhak, Kolosa kia laikhakte hi Laodicea khua saptuamte leng ana sim ding uh ci hi Paul in a hilh sawn a. Huaiziakin hi, hiai Kilakna laibu hi AD 90 le 100 kikal lak vel a gelh ahi a ci uh a. Hiai AD 50, 60, 70 lak vel a pan hi Laodicea hi saptuam ana tung ding ta. Huaiziakin hi Kilakna hun a hi, hiai saptuam hi kum 20 a tawm pen a ding ta hi ci hi muh theih nuam hi. I lutsuk pah ngal ding a i text ah i gen taksa mah bangin hi Jesu Khrist in hiai saptuamte a demna a gen a, a pahtakna om a a gen a, huai zawh a lampi ding a gen nawn a, huai hi a paidanpi ahi a. A demna masa tu bung 3 cang 15na, na thilhihte ka thei, vot lah vot lo, sat lah sa lo in na om pelhpulh a, sa hiam vot hiam in om lecin ka honci mahmah hi. Huaiziakin na lum pelhpulh a, sat lah sa lo, vot lah vot lo a na om ziakin ka kam sunga kipan ka hon lawkhia ding hi, a ci a. Hiai ah a omdan hi, den a i gen taksa mah bang zingkal in ah doctrine thu ah bang kician tak a om lo hi mai thei. Khat hong pai ciang dik, khat hong pai ciang dik ci a, mi teng ana pom thei uh hi mai thei, huchi kawmkawm a lah saptuam nasepna na, I know your works a ci a, saptuam nasepna na thu na sem tho uh hi leng, kician tak a na om loh ziak uh hi ngei ding a. Jesu Khrist in ah ana pakta kei zo a, lum la lum lo, vot la vot lo na hihna na om kician un ci hi a gen ahi a. Hiai hi a gen masak hi hen la. Huai banah cang 17na i focus deuh ding a tun takin ah, mi genthei, mi hehpihhuai, mi zawng nittel le vuaktang a om na hih lam kiphawk lo a, ka hausa a, ka nei zo, bangmah ka tasam hi na cih ziakin, Sappau ah, because you say a ci a. Hiai Laodicea saptuamte in hi amau kitheih danin hi hausa mahmah, hausa ta, poimawh bangmah nei lo, ka nei zo, ka hausa, bangmah ka tasam kei. Amau le amau a kicihna uh hi a, hiai Laodicea saptuamte hi. mihing hi i kimuh dan om ciat a, saptawm leng hi tho a, eimah kimuh a hi ei ciat bang le hoih kisa hi mai thei. Hiai ah, Laodicea saptawmte in hi a khuavel neih le lam uh tawh kisai ah nei zo kisa uh a, huai in hi a khalam pen uh hisap zo din ding ta hi ngei ding uh a, poimawh dang nei lo a ci a. Ahi hangin hi Paul in ah mi genthei, mi hehpihhuai, mi zawng, mitdel le vuaktang a om na hih lam kiphawk lo a ci a. Hiai ah khuavel thil a hausakna le khalam thil a hausakna a kibang loh dan i mu thei a. Pathian in ah Laodicea khua saptuamte in hi ka hausa mahmah uh ci-in a kisuang mahmah uh a. Le Pathian muhdan ah hi mi zawng, mi genthei, mitdel ci-in a ko suk a, ko i ci ding a. Hiai ah hi muhdan om a. Tuhun bangah leng huci dan ngaihtuahna om kha thei maw. Hausakna om ciangah, sum le pai om zek ciangah hi kimuanna om kha pahpah. Huai in hi, huai hun ciangah hi i hihkhelhnate bang kei leh i tausapte a khalam, a diakin a khalam thil ah hi phawkkhak loh theih ahi cih i gen ut a. Huai banah i gen bek ut thu saptuam sungah bang le, ngaihtuahna om thei a. Kuahiam khat in nei zo deuh om ciangah kha, a salam ah nei zo ta, a khalam ah le nei zo dia hisapna om kha thei. Unaute pawtkhawmna bang ahih kei leh saptuamte in vil di cih ciang hi, building na teng hiam ahih ciangah hi poimawh ngaih loh kha thei, a nei zo uh a. Khuavel paidan hi a nei zozo a bawh uh a i ci ding a. Saptuam upa khawng bang khawng ahih ciang un hi a nei zozo a sawm a khat pek zo ci-in ah a kibawl luihlui uh a. Le ei lakah kha a huci kei zo a i ci ding a. Building in hiam ahih kei leh gari in hiam ahih ci leh, a nei zo nai va hawh ngai kei cih ngaihdan hi i neih khak ding uh lauhuai ka sa. Hiai pan i muh theih tu sum le pai neih le lamah i va neih ziak a i khalam pen i ki-fulfill hi pah nai lo hi. Hiai kikal i theihsiam loh khak ciangin hi unaute lakah bang kideidanna om kha thei maw. Mi hausate a nei zozote va bawh lutlut a hoih kei a. Huci mah bang a hausak ziak taka va ngaihsak het loh khalam thil ah cih om thei ahi, hiai unaute in i ngaihtuah mahmah ding uh. I khalam thil pen hi i neih le lam in ah hon sai khak ding hi lo hi cih ka gen dan i man diam ah. Hiai hi a poimawh mahmah ahi a. A huci loh ciangin hi, nei zo nai ci a kha unaute bang a na thawm haupi bang, ahih kei leh khalam unaute a na poimawh mahmah hi kha thei. Le ei muhdan a bel inn hoih taka teng hi a, gari hoih taka tuang hi a, bang a poimawh lai dia cih ngaihtuahna i neih khak ding uh ka lau a. Saptuamte a diakin ah hiai hi lungsim ah gel in ah, gel in ah, maban a pan i lakna bang a le hiai kikhenna khat om thei ahihna hi pilvang mahmah leng ciang i ci a. Huai banah ei kimuhdan le Pathian kimuhdan a kibang het kei a. Sapte'n a subjectivity a cih uh a, ei i hih ciangin hi a sia kipia ut khol kei a. Hi leng van a Pathian hiam ahih kei leh Jesu Khrist in hi i hihna tak hon thei. I neih le lam ziak a hi zaw lo in ah, hausak ziak a Pathian taisan ahi kei a. Zawn ziak a Pathian na ei kei a. Huci hi leh hi, vangam kai ding zong Bengal la khawng Delhi khawng ah hi ei sanga zong zaw tham, nek ding nei lo, giahna ding nei lo, puanlum nei lo, khuavot thuak a si tampi om uh a, huaite hi vangam direct a kai ding ahi uh a. Huaiziakin hi i khalam hinkhua pen hi i taksa neih le lam, neih le neih loh thu in kha i vaihawmsak ding hi lo ahi cih i gen uh ta. Hiai Laodicea khua saptuamte'n a mistake uh tu, a hihkhelh uh tu, amau sum le pai a hausa uh, huai hausakna pen suang un cin bangmah kha poimawh nawn kei uh a na ci uh. Huaiziak tak hi ngei ding a, lukewarm, lum la lum lo, vot la vot lo a om pek bul uh. Midang in ah thu dik lo hon gen ciang uh le a na ngaihsak khol lo hi mai thei. Thutak a va gen ciang uh le a na ngaihsak khol lo hi mai thei. Amau om ama lunghin a na hin uh hi ding. Huaiziak tak hi Pathian in hi Jesu Khrist in hi ka hon sek ding, I will vomit you out a ci a, hiai hi ngaihtuah thamcing mahmah khat ahi cih i ngaihtuah ding a. Chang 19-na, ken ka it peuhmah ka salin ka tai zel hi, huaiziakin phatuam ngai inla kisik in. Hiai ah Proverb bung 3 chang 12 en zual ning. Pa in a kipahna a tapa a sawi bangin Topa leng a it peuhmah a sawi hi, ci i mu a. Hebrute bung 12na cang 3 a pan 11 sim le leng hiai thu mah gen ding a. Jesu Khrist in a saptuamte a it a, a it ziak tak in a hat lohna uh, a bukim lohna pen uh hi a point mahmah in a salkhia. Huai tungtawn hong kibawl uh ding ahi a. Hiai hi theihsiam a zatu a din theihsiam haksa hi mah leh hi, ei hoihna ahi. Hiai tungtawn a Laodicea khua saptuamte in hi kibawlna a nei uh ing ta. Hiai hi Pa Jesu Khrist Pathian paidan ahi. A dik lo tu dik lo, a dik tu dik. Huai ci thei gige ding a saptuamte in leng pan i lak ding uh maw. Saptuam ka gen kha sik ta, saptuam sung bang a leng a dik lo le dik lo cih hi mai, a dik le dik hi mai. Va gen uh pawi sawm teitei hiam? I deih lam deuh, i pahtak lam deuh hiam ai tia le, i a tia deuh bang ai ciang hi. Kual, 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 kual sese. Midang kual deuh ai ciang a la direct a hit suk gih. Ci hi, hih khak theih mahmah hi a, huai ciang hi kua peuh saptuamte nih tunding nana leng i pilvang mahmah uh. He ka gen subjectivity kici. Mihing lungsim a pan huai pen kha i kipisak ngeingei le hi paikhial thei hi ci i gen uh ta. Korin laikhak khatna kon sim ding. Bung 11. Cang 30 a pan 32. Korin laikhak khatna bung 11, 30 a pan 32. Hiai ziakin ahi na lak ua tampi na hat loh ua na dam loh huan tampi tak hiai ziakin na ihmu uh hi. Eimah le eimah ngentel takin ki-encian zel lehang vaihawmsakin i om kei ding uh hi. Himahleh vaihawmsak a i om un leng khovel tawh mawhpaih khawmna i om loh nadinga Topa thunun a om i zaw hi. A context i theihsa hi, gen tam kei dinga. Hiai i lak ut tak tu thil himhim i lak dan, i kivaihawm dan pen hi kivel thak ngeingei ngai hi ci i mu thei a. Cang 20 le 22 kon sim ding, 20 a pan 22. Hiai Jesu Khrist Pathian paidan tangpi khat muh theih ding khat hong om a. Ngai un, kongkhak bulah dingin ka kiu hi. Mi kuapeuh in ka aw a zak a, kongkhak a hon honsak leh a kiang ka lut ding a, nitak an ka nekpih ding a, aman leng kei tawh a nekhawm ding hi. A vualzo peuhmah, hiai zah kon sim phot ding a. Ngai un, kongkhak bulah dingin ka kiu hi. Mi kuapeuh in ka aw a zak a, kongkhak a hon honsak a leh a kiang ka lut ding a, nitak an ka nekpih ding a, aman leng kei tawh a nekhawm ding hi. Hiai Jesu Khrist inn khat om ai ci ding a, a kiu a, force entry, hulo halo in a va lut teitei kei a, a sungam a, a sungamte nih kongkhak a hon ua leh lut ahi. Hiai hi Jesu Khrist nasep dan paipi. I lungtang a hi na saptuam ahi ta leh hi Jesu Khrist adin kong i hong hia cih ngaihtuahna om thei a. Jesu Khrist zingkal le gen ta, damlote hiam ai kei leh unau backsliding te, hat lo zaw deuh, i sang hat lo zaw deuh i cihte bang le Jesu Khrist va pai a, va kikhawm ta uh, va kisik ta uh ci hi a bilbuk ua va thum, va gen ding ahi nawn kei a. Huai hun a pel ta. Eite tungtawn a hi ding, na sem ding ahihna hi mawhpuakna i nei a. Huai unau a pukpa pen in a, a pukna pan hong dingkhiak theih nading ahi, eite in mawhpuakna nei hi. A pukna pen i va hilh ngai. Hiai Jesu Khrist in a Laodicea khua saptuamte a hat lohna uh, a dik lohna uh pen a hilh a. Huai tungtawn a lemcang kisik ua leh tangtawn a vaihawm ding cihte bang i en ding a. Huchi mah bangin a tu hiai leitungah leng saptuamte in a unaute lakah a hat lo deuh hiam, a backsliding deuh ai kei leh ginna na cauna puk sim bang om ciang hi, vana pan thumna hei nei a, a hoih lo tel a. Hi leleng Pathian in a Jesu Khrist in a amau kiangah a bilbuk ua thu va gen nawn lo ding ahi cih kha i theih ngeingei ding. Hei na sepkhiakna na hi saptuamte in i sep ding. Huai tungtawn a hi a mipa hi a minu pen in a, a kongkhak Jesu Khrist lutna a a hon theih ngai ahi. Huai a hon nading a amah chauh a hong zo nawn lo ahihna saptuamte in hi pan naktak a i lak uh ngai hi cih hi i mu thei a, hiai hi zil ding khat hi nawn leh i ci hi. Cang 21 ah, a vualzo peuhmah ka laltutphah tungah kei tawh a tutkhawm ka phalsak ding. Kei leng ka vualzawl a, ka Pa laltutphah tungah amah tawh ka tut bangin, Kha in saptuamte kiangah gen bil nei peuh in za hen a ci, a ci hi. Huaiziakin hi, hih Laodicea khua saptuamte ah en phot lehang hi, lum la lum lo, vot la vot lo, om tepul uh. Huai banah mi hausa, hausa kisa uh lah Jesu Khrist in ah mizawng, miserable cih ciangin hi, a gen didan, a leh didan, nuamsa lo himhim uh, gentheihhuai maw, tawlhuai, ahih kei leh blind, mitdel, ahih kei leh naked, vuaktang, ci-in a ko suk a, amau kimuhna tawh a kibang het kei a, himahleh hiai ah a khelhnate uh, a hatlohnate uh ah Jesu Khrist in ah gen in ah, huai tungtawn a hong kisik uh a, cang 19 na, huaiziakin phatuam ngai la kisik in a ci a, hong kisik uh a leh Jesu Khrist kong a hon uh a leh Jesu Khrist lut dingin huai ah tangtawn hinna nei ding. Tulai leng eite a ding a leng hiai lesson hi lai hi cih hi thei lehang cih tuni a tomcik a i gen uh thei leh ka kipak e.